¿Qué traéis? ¿Piedra? Buena. Ahí está agarrando. Mira qué fácil. Ahora hay que esperar, ni respiren, weón. Por ahí va la cosa. Si no podía ser tan difícil, pues, weón. Más palito, más palito. ¿O quieren que les cuente un cuento? Ya, cuéntame. ¿Sobre qué? Como lo que quieran. Dime ustedes. Una isla. De una isla. Había una vez una isla. No, había una vez un planeta donde solamente había agua. Y solamente un planeta donde había pura agua y había una isla. Y en esa isla, ¿cuántas personas vivían? Una persona. Y esa persona un día despertó y no se acuerda cómo llegó, no se acuerda de su familia, no se acordaba cómo se llamaba. Bueno, murió el fuego, pero lo vamos a hacer revivir, ¿o no? ¿Y este otro está durmiendo ya? Tienes que ser rápido, papi. ¿Qué? Si no se paga la cosa. No, yo lo voy a prender ahora. Eso, ahí agarras. No, ¿por qué no voy a buscar palito, al menos?